Alhamdulillah, wa shukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bi barakati bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwatish shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wa qala ta'ala, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Ila akhiril aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Muazzaz hazirin, kabile kodor, Hazrat ulama ikram, wa murabbiyan ezam, mehere muhtaram buzurg ar dustu, hon hotán hoile, aijja añár murubbi beci cúndor gorí nizor wotonolla, nizor decólla antorikot sáte, dilottún muhábbotor sáte, zeén nobiye zeén muhábbot foida goijjé nizor decólla, nobiye hondilla muhábbot goijjé hoile, din zettót folaibólla saiyé ebbe muktasor. Yahá tok ke kafer ókkole zedukkún cókosto diya fore, lora fore, loraiyóre, thiki no fari, nizor woton sáriyoré Modina Córif gilgói. Gilgói ki no zagói? Gilgói. Te yíaiyó nobi zaigói baade yó ózode nizor wotonor uzu ki goijjíl? Kiyal raikkíl. 1400 otóba 1500 sáhaba ekram ókkol, Buhári Córifor rewayot asé, muttafaq alaih hádis. Sáhaba ekram ókkol beggúne loiyóre, Huzur sallallahu alaihi wasallam odde loiyóre, beggúne ózode nizor wotonor mazé aiyóre, jihad goríyoré, nizor wotonoré ki goijjé? Fata Mokka goijjé. Inna fatahna laka fathan mubina. Buijjó né? Te sáhaba ekram ókkole hoódde, ya Rasulullah, eéngorí Islam lami keéngorí tákibo ya, imani jozba loiyóre, bayat óiyoré, buijjó né? Imani jozba rakí no fari, eéngoríyoré nizor wotonolla buliyóre ki goijjé? Kucíc goijjé, nizor decólla yad goijjé, yad raikké. Allah taalaye íbaré aníyoré sáhaba ekram ókkolor mehénnot loi, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mehénnot loiyóre, ózode nizor wotonot aiyóre Mokka Córifor mazé, Mokka Córif ki goijjé? Fata goijjé. Goijjé ki no goijjé? Goijjé. Yíaiyó añára zodi endilla zedukkún Ruáingga así, 14.5 lak hoóir, mastor sáb hoiyé fán. Te 14.5 lak ín beggúnottún bura buri, gura gara gali félaiyóre, 5 lak, 2 lak manúic. Añára honó kiyóre no sai, honó part no kualai, beggún ek óiyoré, buijjó né? Ekottorito óiyoré, ek jomat óiyoré, añára zodi beggún zodi laçí loi zodi zailódda, hé, zeén Huzur sallallahu alaihi wasallamoré Allah taalaye zeén fórictha diyoré modot goijjé, Allah íba asé ki nái? Asé, Allah íba modot gorí fare, Allaye añáráre modot goríbo, zodi beggún añára ek óiyoré zodi táki de óile. Buijjó né? Etolla Kuranor ayatot mazé formadde, añára musolman óiyi de óile furafuri musolmanir mazé dahál ói zai. Buijjó né? Allah taala hoódde añára futuinna fuain sáin táke de dhoóñr uggwáre ki hoó? Futuinna hoó. Allah taalaye ador gorí hoódde, ó ador, ya ayyuhalladhina amanu, ó adoror, hé, mor bonda bondi ókkol, maiyafua morotfua ókkol, eéngorí óre hétab gorí hoódde. Tuáñra musolman óiyo de óile furafuri musolmanor bútore aái zogói. Buijjó né? Ekzonore ekzone hún báñgabáñgi no gorí, ekzonore ekzone ki híngsa no gorí, thélatheli no gorí, beggún ek noukar mazé uçí zaigói. Eén hoódde. Touraitor boro háfez, boro alem, 104gwá kitab nazel goijjé de, ér bútore dhoóñr dhoóñr sairgwá kitab, ar gún 100 sóhifa kitab eri. Toi e Touraitor háfez zibá asé íbaye Touraitor mazé leká faiyé de, Touraitot asé de hondilla, uñçor gusto de, uñçor dud, iín háram. Eén ekkán wokto aibó, eén ekkán thaim aibó, zibá Hozorote Muhámmode Arobi sallallahu alaihi wasallam íba aibó, hé, íbar tuáñttún ain ín mana foribó. Íba yó manibálla, maye de asé íbar uore iman aníbálla, ki gorí entezar goríye. Zettór mazé huzur sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé mobus óiye, étunor mazé íba yó iman aní, buijjó né? Ba de asé, uçó gustor de dud, uñçór dud ín íbaye hónnanoré ekkená gorí ki goijjé? Dilor mazé fis fis ainné de tolla bóli gorí. Allar torfóttun dhairek Kuranor ayat nazil gorí hoódde, tuñí furafuri musolmanor mazé ki ói zagói, dahól ói zagói. Tuñí zodi musolman óiyo de, musolmanor córiyote ki hoór, Kuran edde hádise ki hoór, tuñí yíanor uore ki goró? Amol goró. Zalem no boniyó, ezzonoré ezzone dhahaiti goríya no boniyó, ezzonoré ezzone kotol gora gorí ín no boniyó. Hádis córifor mazé asé de, katel moktul dunúzon hoçé zaibo hoódde, jahannamot zaibo hoódde. Kotol goijjé de íba kotol kiyólla goijjé yían hoi no fare, kotol háiye de íba yó kiyólla añáre kotol gorí felailo yían íba yó hoi no fare. Etolla hoódde dunúzon hoçé zaibo goi hoódde, jahannamor mazé zaibo goi hoódde. Toi aziya nobiye hondilla gorí ore zindigi gorí giyé. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Allah edde Allah Rosulor etaat gorá hoódde ín beggún eçe goli giyé goi. Córiyot mozin sola, hé, hálal óle hálal, hálal buli buzón, háram óre háram buli buzón, jayes óre jayes buli buzón, najayes óre najayes buli buzón. Yían óilde musolmanor zindigi. Yían óilde Kuran edde hádisor zindigi. Yíanor uore zodi añára táki de óile Allah taalar, hé, añárar uore modot óibo, ar noóile Allah taalar laánot añárar uore zor foroni fora tákibo. Toi añárar uore Allar rahámot, salamot, borkot duri kela zargói, añára nattefakónor zoriya. Endilla munafek ókkol zeén huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbarot gile bála bála misti misti hotá hoó.